trasna na farige mór síntamach ó chóstan na tíre seo a mu ar na spéir a féin fiú tá hOileán ann dar bham hOileán Chléire. Agus fadó chuaigh dhraoi amach go dtí an dá sais magician a bhí gist. Agus nuair a tháinig an bád isteach thuirligh sé an bhád cosúla rí ag teachtanós ó chaithí riaige, bhí na gúlaí siar, bhí an stróm san éir, agus bhí ardnós ag siile uaig cosúla bullabrain, agus bhí gaché an lútar létar agus fúdar fadar a measc an trua a bhí a féchant ar an gé, cé mo chuine, bheith an tú an clóca sin ir, measnú cad tá sa bhád aige. Agus an sin na cha an fear féin cheann siar agus na leabhar sé lár na cínas a gotha, I am Marvolo the Magnificent, conjurer, illusionist, sorcerer, magician. Dar nóid Seán McKelliger a thug a bháthar ar a sin scéile. Marvolo the Magician. And for one night only, I will astound and amaze you with a display of such magic as has never been seen before and shall never be seen again. Agus bhí go maith do chuaigh an scéal timpeall an HOileán ar luas lasrach. Agus an oíche sin bhí an tír talamh a stónal rua bailithe isteach in san tuigeas mó ar an HOileán tuig hOileán Danny Mike í Scéal. Nis, cad é mar thaispáintas tríochta a bhí ar fáil don slua istigh. Bhí coníní á daringteach as hathaí, de bhí mná á gearra ina rá lead, bhí na cartaí ag eitilt an seo, san siúd an nún san áil, a bhí sé do chreitime. Agus an sin, agus é dridimid román ihe, de hiúnigh Marvolo an slua, agus sé. Now, ladies and gentlemen, for my final trick, I would like a lucky volunteer. Agus díoch sé timpeall, agus de chas sé ar R&T, chas sé ar hOileán, agus sé. My dear fellow, I spy upon your person a rather fine, a very lovely golden fob. Would you be so very kind? Agus sé hOileán, ó níor bhalam nó, tá sé anna luachfar. Agus sa Marvolo, I assure you, my dear fellow, though I shall make it disappear, it will return to you by magical means. Ach, fós féin, bhí drobal ar hOileán agus sé. No, fós féin, níor bhalam, you know, the hug machar an túradóir siodom agus é ar labba a bháis, the hug mo cheannachar é do machar agus é ar labba a bháis, sheer sa star a going mo chlán, níor bhalam é a chóirtit agus dúirt Marvolo ríis. But I assure you, my dear fellow, though I shall make it disappear, it will return to you by magical means. Nis, ag a bhaintear seo thosaigh an slua ag chur a léir isteach, she's gone, Ciarán, déirní a bhaile, fé mar a bhí an daoine sa tír seo uaireanta. Agus ar deire faoi bhrú, dhéal sé, agus do thug sé an túradóir do Marvolo, a choirís sa Marvolo. Again, let me assure you, my fine fellow, though I shall make it disappear, it will return to you by magical means. Bhí go maith ní raibh go thug dúirt sé le focail dríochta alakazam, alakazís, abracadabra, shiwap, shiwadi-wadi. Agus dimig an túradóir as roiach. Agus bhí búlabos olmhúr agus bin deire leis an seo ach chuirich tús an sin leis an ólaáin. Agus ragarna, sléip, flas fésta, iad a caitheamh siar i freig na híthe an sin, bhí ihe go maidin a có, bhí sé díomhreacht, díomhálta, damananta, úfásach ar fad. Thosa siad a seachar na fatfrágus agus na éidir bans, bhí sé do chreite. Nis, an bhadan dordion, a rís bhí an slua bailithe ar an gé, agus bhí siad ag fágáil sláán ag Marvolo, agus duime sé leis ar an mád amach. Agus chomh luath, is a bhí an bád dult amach as an gún ar an mealach arás go dúna séad, is an sin a smuoinnig hOileán ar an uradóir. Agus bhí sé, racht broin lads, bhí sé gol go géir gort ag siile na nóir go fras. Sé leis fé, díal manam céadsáis amadáin mé, uradóir me cheannachar, cait, Jesus Christ, cad a deirthaigh an bhean céad agus ach níor bhéon leisir an scéal so chas sé ar háil agus duine sé leis a bhaile. Nis ar an mór a bhaile chuig sé thar teach a chósan agus bhí an chósan féin ag an doras. Ciarán mhaid, tar isteach, bí a cop an téagain. No, níl fáin ar an caiiles mór an dar. Tá na dul bhaile agus a raig leis. An tarna teach, an tarna cósan é seasta go doras freisin. Ciarán, tar isteach, bí a cop an téagain.
No, ní droch humor armanis, caiiles mór dort me dolahhaile agus de hiúil sé réig, an tríú tachan sin, an tríú córsan, eisian freisin ag an láth oras. Cíarán bhochan, teisteach bí cupán tégain, agus deir de géir sé, agus na fúil sé isteach. Agus nis bhí an bheansa tuig sin éis réon fácáile i dhéanamh. Agus de bhúil cíarán an bord, agus chuir Seán an córsan mugamór té bra láidir os a chóir amach, agus bhí trí fiog an mór. Agus sa Seán leis, cad a bheith go ná, tá piog úla goin, piog rúbarb, agus piog sméir a dubhan. Agus sa cíarán, well, trí mé an piog sméir a dubhan sin agus do thóg Seán Scéal. Bhí sé díreach tí gar stachan nuair a dúirt cíarán, stop, fan. Actually, an áir better bhálam an ceann rúbarb le do chuil slistan fiog rúbarb agus do thóg Seán an Scéal, agus bhí sé díreach tí garisteach an ríisle a dúirt cíarán, fan, stop. An ceann is ann sa am a gcónaí ná úl, big slistan fiog úl a gom agus in deir leis de ghear Seán slis amach agus de chuir sé ar flát, a chuir sé an plát a os cór círáin, agus do thóg cíarán an slis suas in a gháláh, agus de bhain sé graim mhór amachas, agus cad a bhí stig? Úlan. Mar chuig Marvolo an túradóir mar bhvalach session freisin, so sé.